Наймадахи «Алтан баг» мүрысөөн байгшандаа бүри олоор бэлигтэйшүүлые суглуулба. Тэрэ Агуу Илалтын 80 жэлэй ойдо зорюулагдаа. Хараасгай театрай залуу зүжэгшэд энэ сэдэбтэ ехэ бодолтойгоор хандажа, эхэ орондоо дуратайгаар хандалга, баатаршалга, орон нютагайнгаа түүхэдэ хүндэлэлэй һүр һүлдэтэй зүжэг дурадхаба. Би нютагайхингаа Балдоржо гэжэ хүнэй роль наадааб. Энэ ехэ юун дээрэ выступалхадаа гайтай гоё байна. Ехэ һайн, гайтай нэгэ ответственно. 7-8 гектар сабшана гээд газетэ дээрэ бэшэнэ. Тиихэдэнь манай сабшахада юундэ тиимэ? Хэжэнгээрхид энэ мүрысөөндэ гурбадахи жэлээ хабаадажа, бэлиг шадабарияа ёһотоор гэршэлнэ. Тиин зүжэгэй сэдэб нэгэ һүни соо шэлэгдэнэ бэшэ, нилээд горитойхон ажал ябуулагдажа, харагшадта дурадхагдаба гээшэ. Дайнай үеын үхибүүд гэжэ, мүнөө же специальная военная операция боложо байна даа, тиихэдэнь баһал юун байна лэ даа. Тиимэ нэгэ хүнэй зүрхэ сэдьхэл хүдэлгэхэ, баһа тэрэ дайнай үедэ үхибүүн балшар бага наһандаа ябаһан тиимэ ном лэ хэды жэл соо уншаабди, Эрбдилов Балдан-Доржо Базаровичай тиимэ очерк, юун гэхэб даа, документальна туужа гээл даа, тиимэ тэрээнтэй, яагаад лэ тэрээн сооһоо нэгэ зургаатай үхибүүнһээ сааша нэгэ тиимэхэн үхибүүдтэ найруулжа табиһан байгаабди. Һургуулиин театрнуудай зүжэгүүдэй түрэл хэлэн дээрэ табидагынь ехэл һайшаалтай. Сэдьхэл хүдэлгэмэ, һүр һүлдэтэй буряад хэлэн шэнэ үеынхидтэ эрилтэтэй. Тиимэһээ тэдэнэй хэлэеэ элбэгээр хэрэглэдэг байһые үшөө дахин гэршэлнэ ха юм. Зобохо юу, зобохо үхибүүн, жаргал гээшэ мэдэдэггүй. Үнэхөөрөөшье, хабаадагшадай бэлэдхэлэй хэмжээн жэл бүри дээшэлнэ. Энэл тайзан дээрэ түрэл хэлэеэ, ёһо заншалаа ёһотоор үргэхэ, нютагаа холо ойгуур суурхуулжа ябаха ерээдүйн одод элирнэ бшуу. Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Буряад ТВ субагай Үбэр Байгалай таһаг нэгэдэһээр жэл болоо. Нёдондо, ноябриин 20-до, Аха тосхон дээрэ үүдые сэлижэ, ажалаа ябуулжа эхилээ. Энэ һайндэртөө дашарамдуулан квартирник түхэлэй теледамжуулга буулгабабди. Жэлэй хугасаа соо мандые дэмжэһэн, нүхэсэһэн зониие суглуулжа, түрэһэн үдэрөө тэмдэглээбди. Минии һанахада, одоол хэрэгтэй юм хэжэ байна даа. Энэ буряад арадайнгаа бүхы ёһо заншал юумэ, һонин ехэ хуу харуулха, ганса энэ Агада бэшэ, ганса бүхы Бурятияар харуулха. Тиигээд хүн зон шаа мэдэхэ болохо, ямар зон байдаг юм, ямар зон ажаһуудаг юм, ямар юумэ хэдэг бэ гэжэ хуу мэдэхэ болохые, таанадай ажал ехэл юм байна гэжэ, таарама байна гэжэ һананаб. Жэл соо манай субагай ажалтан Агын Буряадай тойрогой үзэсхэлэнтэ газарнуудаар, олон нютаг һууринуудаар ябажа, хүн зон тухай ажабайдалыень бодото дээрэ харуулһан дамжуулгануудые бэлдэжэ гаргаа. Харин Агын таһагта хэд хүдэлдэг бэ гэхэдэ, Арюна Цырендашиева сурбалжалагша, Аюша Далаев зураг буулгагша, сүлжээ холбоонтой тала Сэржуни Доржаева даагаад ябана. Энэ жэл соо ехэл амжалта туйлаабди гэжэ һананаб. 130 гаран сюжедүүдые, мэдээсэлэй сюжедүүдые, элдэб түхэлэй дамжуулгануудые хээбди. Энэ бүхы Үбэр Байгалайнгаа ажаһуугшадта нютагайнгаа үзэсхэлэнтэ газарнуудые харуулха гэжэ оролдообди. Ямар һайхан уран гартай, дүйтэй ажаһуугшадтай гээшэбди, хүн зонтой гээшэбди, бүхы энэ байһан баялигаа хөөрэхэ гэжэ оролдообди. Энээнииемнай булта сэгнэнэ, харана гэжэл найданабди. Саашадаа тиигээд лэ үшөө дээшээ үндэр амжалта туйлажа, ургажа, ажалаа үргэдхэжэ, олон-олон дамжуулгануудые хэхэ гэжэ оролдохобди. Гадна энэ жэлэй хугасаа соо Агын таһагнай олон нүхэдүүдтэй болоо. Сэбээн Жамцарногой нэрэмжэтэ номой сан, Агын аймагай соёлой болон сүлөө сагай түб, Базар Ринчиногой нэрэмжэтэ Агын багшанарай колледжтэй хэлсээ баталжа, суг хамта буряад соёлоо, хэлэеэ хүгжөөхэ ажал ябуулнабди. Үшөө тиихэдэ үглөөдэр, ноябриин 22-до, сүлөөтэ барилдаагаар Бадма Цыренович Цыреновэй дурасхаалай кубок мүрысөөнэй сэхэ дамжуулга эмхидхэжэ, тамирта дуратайшуулые баясуулха байхабди гэжэ найданабди. Алдангүй харагты. Арюна Цырендашиева, Аюша Далаев, Буряад ТВ, Ага тосхон.